O le aso wharaile le nei. O le aso toe le aso ngalue fo i le nei whia ngai ma California. Whia ngai e le nā tu whia ngai mga luenga. Le usu le tae au le o matu o mai lefto a matu taunu mai le weekend. Pia ngangana e masani e tātou. Ia o te manatu o le nā ua sto na inisi yo ba tātou o tunu i Samoa ma le o tu i le sapati. Yo e le sto na. Ia a o le langona tupu pea le ngā whaftai i le atua ia ua yo ai e se faise loto pea na whapea o le mwhainta tō whaatino ina whi au mga ruanga masani. Pea na whapea o mai le nei tū la fiafi ua le ato tō fo le malosi. Ia pe ma le masania au ina le ato tō le malosi le tino o le whataunu ina lea mea ma lea mea. Au o fo ina malosi ma yo e tātou te tau whai whesangi sangia. Ilea ngarelei. Olea tu. Ia. Wai, o nei ame uma tātou te tau mawhai iai ma o tātou peoa iai le nei lanolangi ma o tātou ioe. E tasi alo na aunga. E tasi alo na whamoe moe. O le tua soifua e o manuia o mafuai on tātou whata. Wa asa ilia. Wa manuia. E tala tu umai a nisi mea e maua i la le tino. Ai a fesili o amanuia. Nei ati oe, le ia tia. O amanuia. O lo soifua ma lo ola. O ia ati oe le soifua lau le lei ma ia tia ule ola. Le ala si me sili atu ngai lolea. Ioe. Tau ana. O aso uma o le whaitawina o taimi o aso le soifua ma leo. Wa me pēta tu te whiala e whitae au e whaataretale. Wha mai mai. Wha leo atoa le malosi. Iyo e. Se ia vanga nā lava o tātou le au lia le tae au. O tātou momoe atua le pō ma tātou momoe ai. Ai tātou whiala e pe whalonga tu whaaniva. Le atu toa le malosi. E whaftaia i le atua ilana mea alofa o le ola. Le malosi whafowina. O le ola tulu. Ia e whala le nei taimi. Lea e te lea mea tātou te wheoa ia. Ia na whore nei aso o whearuai. Ngole awala i wheoa i tiute ma wheau masani. Ia ua mauatu ua umatu fo i le nei vai aso sa whengai ma pisi whaunga o mene o whanau. Ai o ea i le afiafi. Ma o le taimi e manu mai e le pōngisa. Ia ua uma fo i le vevesi o le aso. Walata i nao o le taimi e momoe ai ta o toi fo momoe marolo. Nā lesi me mo mia i tato. Ia e. O lou lava soifua ma lo uola whai pēa tātou te ola i si o langa. Io e whetu ia. E alu lesi ma. Whai le tala mānaia e si ti ai lisi. A sea maua natu i ngā mea. O le whawhitau li māwalunga. O le taum whai lisi tangata e whawhatu se tala e matua whaaleanga ina i lisi tangata. Ale tātou natura sili na mātanga. Io. O lo itaro le sitangata e tau mawhaina. Whaile na e whatua le o le tala. Peia o le tala ua na e ba ai i ai ma e whaamaunia. A mena te longa o tūra whono tātou teo i ai. Io e. Na whisili mai le o tūra whono i a oe ma. E ni whaamaunia. Si o mai le e se eyewitness. Le tātou te wa, e o mai le timi le nei. O lo tūra i mai o tonu o tātou o tunu. O tonu o e kālesia. O tonu o whalapo o tonga. E talo le sitangata e le sitangata.
Io ua sa ili atu le mea sao ma le mea tonu. E turn around le si tangata create. Mea ngai lenga ufa ngai nia ufa peretania contaminate. Io contaminate, por contaminations ele se mele le o sistema I mea lave pa u I po le hase me pa u fasi ele te vai e contaminate uma le mea lai fai e sali e se le o ngā ele. O le dangerous na o le mea o le tangata tau whaleanga. Anyway, mahalo le whalau manuia. Mahalo le savalinga ma le whalaunga ia le utatu o lia maili o ngā tutonu o le neto sang. Umaroa ioni, tifa ronga I lalo tatu whainga malanga. Io tatu o ifo. Ua uman tatu tau whaia e maunga. Le utatu o ngā tutonu ngā le mū ia utatu umalo iuni whaasoro whaifo tatu whainga malanga. Ma tatuanga ia tu ia Iulai, au uso, Septemba o ke topa. Umalo o ke topa. Tatu wa ailo fula ia le o amata fui na tatu whanongo longo I mo meo o Christmas carols po pesengo Christmas tu sila la le vavere taipi matua tele vavea wa tele vavea anyway wa tatu te fesangia I lava I le alofa whai pea o tātou tu. I lo soifua malawola. Lo matou tama e le o ilunga ua saudi I o uma e le au angelu mama lele mali ye viinga ya te oe whaafofonga mai a o tau mawhai I matou ini viinga e tatau maloa lofa a ele mawhai pese e tu sai le ali I Yesu le whaola mai whawhetai I loa lofa na maliu ai oi masui lo maliu tinga ua o lai matou ua whaawhetai loa lo whamai e te tali ai viinga ua sau ia male loto o le nei le ali I whaafofonga mai. Whaftai tele lo mātou ta mai maro pule whaftai alofa kai le nei aso. Mātou lia manuia le whaiwina le nei vai aso I whi au mga aluenga tele na tu ua a o ngā le whanau le nei lalo langi le nei tu langi o lo mātou ono nofo mau wai whaftai I lau ta inga I lo mātou ola whaftai I lau leo leonga tai mea umalawa ia whio maia o nganga pa ia tauto lua kiu te mawhaiwa ia whangangana mai ele fia I o mātou loto mātou te ngā lulue I nei vaenga o mātou ola mawhai o no mātou whaatino vi ia lau fio au lava o mātou tangata mangalo I mātou I mea o mātou se ma whaale tonu ai o mātou leanga I o mātou winga o mātou a mionga no mātou wita fua isi tangata
o mātou whai o tala whatupu e whaaleanga ai o mātou soa tangata. Ia, o lo mātou ola so o na whai i le ola nei. Ta talo whaonga ta taulo mātou ola i mea te whinangalo iai. Loi kua whai e su o ole mawala au ai. Amen. Pese se fulu maleono, o le pese faitauina mai ona upu ma ona mafaufaunga i le tusi o Isaia. O le la vi tasi ma ielu fia. 5 Isaia 5. Alona fai upu esfuma le 5, lea o te faitauina. Awa o lo whapea ona whetalai mai o le ua māualunga ma ua silisili. O lea fio e whaavavau e pa ia lona suafa o te nofo i le mea māualunga ma le pa ia ma te nofo foi ma le ua momomo ma ua maulalo lona loto e wha mawhanawhana ie ua loto maulalo. Whakamawhanawhana ina loto we ua loto momomo. O le ua māualunga ma ua silisili. O lea fio e whaavavau e pa ia lona sofa. Lea mai le e tusi mai tono tese. Ta ua fole le whaamtala mai i le tusi o Isaia. Ia le maualunga silisili ese o tātou atua. E te tau ia i tātou ono tātou langi i aivi inga le olo o ilunga. Tātou te pese mo tātou vivi e worship ia i tangata. Ia, o le whaenga leo le tusi o Isaia i o tasi o tangata le fui tātou te ua perfeta mawalulunga o perfeta te tele. Nature prophets. Ia, pio le nae fai un tātou wāwā iai i le tāua i o oro tātou vi ia tātou te vivi i mea upito lunga. Tātou te vivi a wā o ia e fio i mea mawalulunga. I o e fio e mawalunga e whane ne e tātou te tilo iai. I le tāua o le ai a lea fo i tūstala Isaia. Ia ma taita iai lo soi fua ma lo wola. So mai le tua le tātou pokala me ne e fiafi. Ia ma so fo i wha le mafofo ini mata upu talanoina. Ua pi o le ua faisina masai o le matu o lo whanga solo pea ia whaunga nisi le whiangai Amerika ma tūlanga whaunga meni o onga whanau o ainga a mata mai ai lalo le vasenga mua o vasenga o le vangafulilita o
sing amata a pua o fataitai solo ne ai le kindergarten le kindi o kindergarten ia fa solo ne ai le elementary solo ne ai ile so o le taimi ala te alu ese male kindi fau taimi te alu ese male head start fau taimi te alu ese male kindi fau taimi te alu ese male elementary la e alu i le middle school fa pena fo e fau fai foi faunga taimi foi te alu ese male middle school la e alu le high school same thing e alu fo le high school e te alu i le university fa pena fo e ese fo i le fatauaina le nei malo tele ioe o nei mea ta'u le fa'alea o te tarano sa o tua ia tatu sa ili se tatu upu fa'asamoa moni e te fa'asamoa ina le upu le graduation ioe ona o le upu ai e fa'au o le upu e affiliate ma le tatu va'ai fa'aleagaga ale no fai atu e fa'ale suda portele le upu fa'au i le fa'asamoa ai e tatou le upu fa'apalagi le o le graduation ioe langa tau te talanolo le upu fa'au o lona affiliation e affiliate ma mea tau mea fa'aleagaga o le upu fa'au'u ai le tagata ua aga'i i le galuega fai le galuega a le atua ioe e pau le upu e tau te fetau e fa'asamoa ai le tau te fa'apalagi ai le upu lea o le fa'au'u o le anointing ioe anointing fa'au'u e iai tatu kuinga oio fu le mo langa e whaonga le upu le u manongi le u e whaau wai e masani e kale sia fu le latu te whaonga inga mo me anointing oio e pita whapena le foitua le tatu upu lea whiangai i o tatu o matua lai Amerika ia e alu whaasolo ato whau o le upu ade whau mai le kindi alu i le afu elementary alu le middle school alu le high school tasi ale upu e ue o le whaunga ioe ia whapena le foitua o matu nei i California ma Amerika ma so se tete o Amerika o na territory o ro whiangai ma taimi tāua ia o le soifuanga ma le ola o taimi o whaunga te rofo ina tau whapena fo i New Zealand au whaunga na mo meo o te tele university e tau sa o au pea na sa whiangai ma o tō New Zealand i le a fo i ia uni nei le vaitau nei o tau sanga afora tau sanga o te whataro whatu ia lositua o Caroline o tau sili tua i malo o ngau le malie o kif sia mani to filau talo fauso o soli ali titai ata tia ali tia ia na ia fatalo fatu fo ia atsifo fa valu fa fitu te fo manuia pa pena fo i o na fatalo fatu ia afa esielu fatalo fo ia poi matimu watching me from Sydney, Australia. Malo faftai poima. Pena fo fatalo fatu ia Maria Lesina Tavae. Ia pena fo fatalo fatu ia la ulu Tofia la ulu. Ia o lo pena fo fatalo fa mai o ia na LV1 o le 5 malo faftai soli ali tia malo soifua manuia tu le epa alo fatele atu ia mai le aio keriso Christchurch i New Zealand malo faftai
mei avito talofa mei o paaga masani le tatou totua faatalofa foʻi ia tila mositele sefo o sia Ana Medina, Lawrence Peterson io e faatalofa atu faatalofa foʻi ia faavale le fua semi o loo faapea foʻi ona faatalofa ma mafuta mai ia faatalofa foʻi ia tui ma vave Hector Lenkio talofa atu Leki Sang Young ia malo lo mafuta mai i New Zealand faatalofa atu pepine Navy Cindy lua vaasi'itia Pule Tapua'i Robinson talofa atu Lili Semisi taulua le atigaga Peramo Faletagoa'i io e faatalofa atu foʻi e moni Faiumu Samuel ia ma Amaka Tapuvae Maka Tapuvae pena foʻi ia Aneta Sing Sign ia tuafine ia faafetai Amosa talofa tai mafuta mai mea pone Ausitalia ia faatalofa atu foʻi ia Kopo ia Mali lua maga ia matotele o tatou io fai ona feloaʻi mafuta mai i lenei vaega o le tautua Philip Falaau tatou pena foʻi vaaloa sifuiva o loo faapea ona mafuta mai i fea Ipswich o le saʻoga lena o le faaleoga Queensland Australia ia lo le falaumanuia te tonu o le tatou papaaviloa ia ona o leu tatou i le aso faraile ia e faale tele foʻi tuatuanoa o tatou ia ma nisi foʻi e ia maua se malologa lelei o lenei weekend o ni galo maua saʻusoʻotaʻiga e se tasi o minista o le tatou nei le taeao ia ma maua foʻi nai tala matagofie e matitalanoa o le ua uai luga o le uafu i sa le lologa faaiʻeaʻe le latou sa io e toe foʻi ane i fea foʻi i polu toe foʻi ane i tumoa manatua foʻi le sa oisa foʻi e fai le latou pokalame foʻi o le pathway for the development of Samoa ia po le pokalame o le lumanaʻi manuia mo Samoa for the next 5 years lea la faatoʻa uma sa le lologa sa sina ia le lana mau se tanoaga nanei le taeao le ua tutū le uafu ia e puʻu ai le latou vaa e toe foʻi ane i tumoa ia matapena iloa ia le latou le fono auani i galo iā te outou Samoa le fono i le vaiasofou I think there will be our Monday ia o le asogafua a matou a o le asolua lenā a Samoa i pe mai saʻo o le matou asogafua i nei Amerika ia a o le asolua lenā a Samoa le atu e usu i ai le fono faetu lafono a lo tatou atunuu tele mataupu o loo tatou talitalia e maise lava le vaega matalotupe pe o talatupe lea o loo tele ai ia le mautala feʻaveaʻi i le taimi lenei io e paua le o sia tatou talotaloga ia lea ia sisi o talitonuina ia tulaga o tala foʻi e o loo feʻaveaʻi nei foʻi e lesi foʻi vaega lea foi lou tatou loa paua ai o pea galefili i latou tele au mai ni tala faamaoni ma ni tala ae pi a mai ni tala foʻi le e taumafai faateʻi ai mafaufauga o le lautelega o Samoa ma taumafai e aviese ai mafaufau o laga ua latou loa lelei ua lē toe tatonuina latou e le atunuu po lea lava le taumafai e faailoa mai so latou malamalama ma so latou iloa
mea tautupe, mea tautulafono, o le ala mai to inga mea. Ua leo toi tatonuina. Ua leo toi taritonuina na si e vanganala ma. Ni nai tangata. Ni nai tangata lava. O loo lātou muli ta ia lātou foi whasalalaunga ma lātou foi tau mawhainga. Au se upua ia sa moa lo na lau te lenga. Ia, e whai atua ma le lofa tala. Ioi, e whai atua ma le lofa ala iloa. Ala iloa i lātou e tau mawhai e sa ili ia ni tala ia tau mawhai avi se ai ma faufonga o Samoa. Ma le whainga malo o lo tūlai mai. Ia, ai wa whainga tā. Le tau mawhai. But at the same time, whale a onga fo ile mo whainga malo o lo tūlai mai. Ioi. Ia o lātou loa. O lātou fo i o tangata soifua pei fo i o tangata o lo elia lo lātou pū. Te piwi o au, pe o tātou, te piwi mo tātou uma. I iei le lape, i iei le sasi. I iei temi e whaale tonu ai whaatatau, i iei temi e whaale tonu ai whaaiunga. O le challenge fo ile me tātou pokalame, anga i le whainga malo. Ioi. So ele ngatala ino tātou tala noa, tātou tele o tala noa tātou te pui pui e le whainga malo. E tātou te tala noa i le tūwha malama lama a tili. Ia vaenga matulanga o lo whea ngai ma le malo i le whaingofi. A o le tātou pitola au foila. Ina ia manino ma malama lama ia le matcha. Langa lea o tangata ia e au i hela porkala. Ma isi porkala me uma o lo tautua. O le maturity o Samoa. E to ai titia ni paseni o tangata. O lo whalongo longo i le utangata mai. O kanata. O isi le tio. Ia o siri o i foiling o siri o Andrew. Le lafta o tau malama i le to ulu mai ma Andrew le sifo i rupo le to ulu mai ma Andrew i le lapo kalame o tamaiti a pia o tamaiti maroon. O lona tama o sia uo le lei. Ia siri o Michael Tofilau. One of my best friends. Ioe, o siona tali ila leo te batu to ulu mai ma Andrew. Io te loe la te malam lama leia tia. E taruai ona o tūlanga o meo fe esi se inga i meo o vanga i ola ue lango lango ma vanga o te lango lango ina. Io te malam lama leia. Io te malam lama leia. Le mea lea. Ina ne i o whangaina upore tātou whetuia i nemea. Ai ola umata o umta utala noina. O te lango ina le whainga malo o le aso, the government of today. Ioe. Ma o ina e ta tauna fuli iai le to telo Samoa. Ioe, even the broadcasters ila tufa salau. Ele mawhai no tatou mai e lango o le minority. Lango ni mea ele moni ini ala tutua inga. Ewe. O le upo la tunu. O le mea iele loto. Iele ala e whai ai. Ina ua tupu tele le malusi anga ma le powerful o tule epa. Na iele mafufongo Samoa. E le to e whatu ila loina tule epa se isi lava tangata. I le to iai se isi a tangata e whaina ia to e whatu ila loina tule epa sa ilele malana hei tapipi. Ai whai mela upo le atu e le whalalafua le la au. Tala nolo le i mea ta o mua ngangana. Meaning, o ngangana mua po lea, po o mea o le natura.
mena neng ta u muang ngana unga ngana mo ua inga ngana e afu ia e tala noa mai i mea na mua i mea mua le a mea na mua o le natura o le nature nela ina mafua i mea ia e le seala ngā upu o le muanga ngana e fua i le natura o mea fai mai e le falala fua le la au o mea natura e ala na falala la au ina ua taia le masin e le matangi po le savili mena mawele upu o le muanga ngana nat ala ngā upu e manino mena e lua i baba ai le tatou atu ma le whaalongo e le falala fua le la au e sinam kau ki o le atama mai o tatou tua ana whai upu e ala na falala le la au ona ua savilingia e le matangi ina ua savilingia e le savili ina ua matangi ia e le matangi io ina ua angi ia le matangi ma falala ai le la au whapena umana me ia na ala na whaia ina le hita pipi ona ua iai ona mafuanga so mela na te tau ona tatu nofo malama ia tu i titi ai le mea o le tamu whaia sa ili avanua io na ala na whaia ina le hita pipi mai tau sanga e tele ona ua iai mafuanga na le wingo tala ona ua savilingia i le matangi ina mafua ai ona falala le la a so e manino la e le semela koe feikai ma koe kam fai e a le taimi e te tau waina toe va ai ifo le HRPP ma tui le epa the reason why le a le mea na laina whaia ina i le palota and yet they were up there they stood tall pisil like a mountain ili yaisi tangata mawhai o nā ea le maunga lea ele e pe ua manatu Samoa ele ai asisi toa manu e mawhaina toe la asia le malosi ma le powerful o tuila epa sa ilele malana HRPP a ua whaate ia lava tuila epa ina ua whaia ina na te lorona ia le natura le te tala noa tua ia tio e Samoa e mai mafua te mi e so na alu ai tato upu matala ma whaalele le savili e whai mai le upo Samoa e le falala fua le la au e le falala fua le niu e le kuku wale ngiu ka kuwa ku wa lo ile situ e le tutu wale mango tato vetu wa lu va solo aku le solo ia lau mango me pena e a fua ona minoi lau la ona ua taia ele savili so same thing with this moanga ngana na e fetau leia ma le mele ua ala na to ilalo tu le epa ma lana HRPP tele mafuanga o mafuanga la lea lai koe kau o mai ma kam whai kauntai le malo le oro tula i matimini o mea o mai o mea o mafo ina na mafuen whai ina o faults o mai na la tu whai lea la o mai tama whai esia that's the good experience for them le la tu experience le o iai le lifestyle as a politicians me o la tu experiencing i le tula i mai whimte ta i o le malo lea o mai toe lau i le malo o le tula i mai te mite malam lama tatu iyo so po alama ne o mai fai mai wa to atani mua ni to afaisi overdraft o mai fai mai wa they spending like big boss wala tu solitu la fono wala tu no nofo le fale o mea patino le malo le te tauna na whaonga fast ma le anono i o mea io le longa se mea e whaamatala i le loto ti ngā o tangata nei
Au leo te whai atu. Tau te oro i le nature. Natura. O mea na tatu whananau mai mtato. O mea na e whanau ma e soifua ma o wola mai ma meo leo langa na tatu o lai. Ia ia sisi o tatu e alo mai mea. Ioi. O le ola whau alunga ma le umi na iai se tangata i le paua. Tasi alo na manatu. Na o ia masa mua full stop uma. Aua ke ia. Ele se kama ke inga ke ia do ina. Ele se kama ke. Mai lese makua i ke ia o sore me i kuri ke. Ioi. Tua i wha te ia lava. Ele na te le i expectinga e wha pēr se meo iai. At mena sili na matanga. Twice in a row. 7, 8, 9 times in a row in the by-elections. Me sili na matanga to ilalo. Me lea ka ure to ilalo popo. But at the same time, whalea o ngā whaulea mo le sunga le li pare mia malana whainga malo. Same time, o le whalea o ngā tele le mo ilato. Ina ia. Aua ni toe manu malo ina e se vaenga wha upu whai. Le atu nu o Samoa, la tu te tam whai e pū lea. Wha komenisi Samoa male lumanai from now on until lea lawar kaimi. Aisia, lea ngai le o Samoa le nā. Me whanana nen whinau tua ao Samoa i le malo tuto tasi. I loa le le to ina. I leo le nature leo tangata Samoa. O lea la turistanga tai pule ai. No. E leo le ngā wha moe moe. Ewe. E le o se wha moe moe. I leo le se nature le na o le tangata Samoa na whaia i le atu. O le latu o le si tangata e pulea le tangata Samoa. E leo wha moe moe na. Ai wela sili aku na makanga le menka mwhaitula e pamale i ta pipi e whai. Sa sili alang ka kung ngofukolong e ai lalo siya mangin perkania. Ma New Zealand. To me, I would rather, you know, no foi pe lalo kolongi i lalo tunuia. Ngai lo le koe kolongi or ka kua kung i lalo le si tangata Samoa. Mea len kam whai kamano le ia. Ioi. O te whaafetai a uia, o mena e le te taufo i laude malitoa ma le malfas na mita ni melea. But they should be thankful the way that God chose them. Ta lia ma le loto maulalo ne u whai le tua mo lato. O lea, whaonga ina lo lato wola e le atu. Whaonga la whawhia. Whaonga ta tau. Te tawhu lana ma whawhau lato ma ioi. Ia aua. Ne i o lato whaalua ina le mele na whai le ta malo lea. Ioi, stay humble. Stay humble. Whai le me asasi, learn from mistakes. Ioi, langa tau te sasi uma. A lape decision making. Ioi, fix it. Fix it. Don't wait for somebody else to fix your mistake. You make mistakes. You fix it yourself. Don't let somebody else to fix it for you. That's all. Anyway. No. Mena lena datu baba ia tu la mai le ta pipi. Le e malie la fa longo le tala le utanga le la pokala mele na ni le fif. Fai mai la na sau na ni. Wa uma le mai fai mai o fea miliona, o fea mai 2 miliona. Pa fonga lesa mo le la utango e tala atu si mes. Me le ngai mo me tanga tau mai fai pokala me. Ele ai se there's it might tell them no with empty box up in the head. Yo, empty le mafufau.
le ai tautala mai ele luon mele tautala ai. Fai mai le tala le. Na faigofie na o mai le afo ia le fast ma faatino le latou mana ona ave ia Samoa e o mai lo tufa tupe fai mai le ali yes o ke akui sa o fea o iai le fai mai le fesili o fea o iai tupe tu te o mai ave le atu o fea o iai talana Farong fale mo tangata sa ili avano a latu i e tai i su sisine o umana mai pepese ele mfa tupu na fale la ke le se tupe yo la tu tilo le fala o pese le u pole pe mai na na fa ngo fieno e o mai la lava tupe fa putu o ene fa ke o ene fa putu ele ta pipin tupe falong le mai o le revenue le mau le malo I tausanga the same revenue lena fatino ele HRPP o revenue foi na le foi ele fast o tupe watu I tonu really o ala nga tupe watu I tonu pau ale mea le malo se malo tu la mai fasoa yo ale le la tu nga tupe tasila nga tupe matou ne le diaspora tasila nga tupe tele Samoa o le remittance ele fa putua la la tu tupe o ele fa mai ele lo se me fa no mai le la tala tu ia te yo le ai se tupe na fa putua e se yo ole alunga le so se malo la pau le me filifili I Samoa o tangata fa moe ina tula mai la tau te lufilufia le tamau ainga le o le ala tamau ainga o tupe o le tiute remittance tax mea umai aile ni tupe na fa putua esa ele fa putua se tangata ni tupe o mea ia yearly every single day e tupe revenues here, tax, remittance, loans, grants, and more. Tu sila. Fafenga mai kanga kai fa valia fa min fa putu e na fengo fie na mai le fast abat ole ma fa wata mai ma le fa so le fast na mafuai na mafai na mau mena le na ala langa I amtanga ele mfantupu mena le ala langa tanga taia tu ile epa ole mastermind le tamaloi me tau tupe na fi olana ia na faitau yo fono toi o pese tanga taia e fa fe ko mai ko ke lo fa fe ko mai ele mfenga ko pule ko mai ko fa se milion e vai lo suile tono pese lo suile fatti o pese la fatti o pese na faingo fie ele fast na mai lo tu fata I milion ona o mai o mana fa putu fa valea e fa valea ka mo ia le tan ele lo po ele fa ma fo i tangata ele lo po fa fena mai to ina fa talo le ai tupe na fa putu e se ta pipi mai le community nga o le tupe ai e watu al tupe tausanga uma ale te fai atu tax e pay tax tangata every day every single day pay tax e waku le remittance every day e fa ka ape pa menga o le ko isi fenga malu ale watu tupe le waku tupe Samoa remittance yo e o na fata ape le parliament o le ko isi parliament o Samoa pay tax tangata uma pay tax waku le remittance e sabe se ai o que mai fa valela como foi mai o lema fa pouco fa pouco o fai dunga bilhão ia kala fo sa ma vai o ko sa mo le ola ka fa valeo kan kai
au te mena o ele faila por kala mele me Australia se ma fa mo pu le ulu ma fa mo ai o te mai fa o so to te mai ala langa le mena le ala to ngata o angi kupeng fa pu le chapipi so se va enga la baile la te va ai le malo tu te le fa putua tupe io but te direct le tupe i le direct te kakaunga ade fa soa ta tau to tongi pili le malo fa malieina loto tangata mea tangata nu asia nga ku ke pepese o tupe la tu se ivanga na le tangata o lo Samoa e ola e le o yeso na e ola e mai e o foi tangata mai tangata le ato to le malo siletino o tiute na so se fainga malo o le a tau si tangata ia ele 11 na o tu Samoa nga mafofonga na le ftu mer fast le ftu amo le mangi fast le mo se kai se lau kala tangata mama ia esa chili la there are you sure le se leo o se leo le se leo o le okay ma meio te vai tu aí chili la vera se ki anela o device fa mon mole o lo o le me uma le te vai tu le okay mai tu I ta tu mai tu I fa mon mole ia fa mon mole ale tato le se ki tu le fa mon mole na so le winga le ale no tala e arte mi te te o mata atu o tamana so sa wa tala na meia io la ngole mai tangata fa se fa longo le tu fai mai na ala na mafai wa uma le mai pepese ele fai o fe me mai mata I miliona e ala na ngana le la te loa le na la tu fa soina le revenue wala tu le io mafu angan na le that was their original language olea ele me fai na tupu se me fa pena aisia ole la tu that's their very bad experience as politicians la tu te le lo fa so le tamau ainga o le tu o atu e lole matu inga experience le mafuar tala le ele me fai na to fai le na me le me fai lang fai le mai matu inga mafofonga awa wa te ia very surprised I say alu atu le miliona mua kei vai atu le tunga watu momori si vanga alu fami o fe fangi meu fape ele engi kupe wa le ase tau sirsila io ale au ko fe sofi fe mai e saol fast na ala na fango fiel fast ona tufa tupe ona e mai e vai le swing or fatio pese io wa pau ko me fapu fa ia ko e kala fo di le maro wa kau le langi di e ko me fe mi fapu io mena le na fa ia tu sa e fiu tu le epa tau fa matala nisi ona ta mai wa ngata wa finisto wa uma le poto sa onga uma wa ngata le loa wa ngata le malama yo
le o tau whailanga. Habai, o te ofo le mate ia. Mai whele i se malo, ana o se malo, whapea e maa ale ma whapea a mea ioi. Wa lewa na filosofia, lewa na lunga o se peoso mai i nei, peoso e asa mea, peoso e tau tai ai. Ia se minista o tupe e whamatala mai i le atunu, le mele e bevesi ai. Le ai se mea whapena, o le ale fua na e whamatala mea tatu. Nofo le leia le malo, aisia. Ai lo le leia le malo, kau whaaleanga lea o lo whai. Tu ulo na taimi te tau e whaamatala mai ai ma mala malama o mai Samoa. Ioi. Mena te whai, awa o te whai atu ana ni me, wa le, ne whai ma whanatoe, whai ma sailele lunga o TV. Ioi. E lei uma le fua, la eta pena le fua, wai le ngei fua pa ua. Nga maka mai a o whaia. O matuale fua ma ai, tilo tuale atunu o ka se maka ngofie ai le mafaya faalea ngai faalea ia le o matu le fu sole ka le lo sole le me pai atu ai foi i le mata uti o le mon me o le tangata to ila popo tangata faia ina leanga le tangata sa na manatu ma le faa mawalunga e le toe faia ina. Ioi, e tutilo, o sila ifo le atu. Wa te a mai le nofo ali ia le atua. Ai fai i lunga le meo le fia tangata. Meo le fia wa peia o la tau ma Samoa uma. Wa, pakaram kwa ko ila popo le mea. Mea ngau le koe ngofo le legi kankai. E o le toi nofo le legi. Ia o la whasaonga leo po kalame lea. Awa tu te o mai pe pelo lea tu o whai ngofie o na tufarta miliona. O na o lea sa whaaputu ele hita pipi tupe. Ne o whamanino atu. O revenues, the same revenue na whai i edwha tatau ale hita pipi, same revenue le whai e nei le whasoa. Ele ese ni ala ngatupe. Ala ngatupe mai atu tusa le ala ngatupe. Tasi le mea e te tamu tilo isa mo le mele o mai nera manga ia. Ele ese ni ala ngatupe. Remittance, tiute, loans, grants, o le sifa, male nono. O ala ngatupe ia. O le winga o la utala Samoa. O revenue siwe, ele mawhaina no nofo revenue sia. Se i tula me se malo. Ala tu nei a papela, for example, a pelewa, pata ape pale mene de masina fo. Tausu ele masina ato, whaile palo tausu si e runninga de malo. Ele nofo revenue sia. Se i maua se malo fo, se le ai. E tupu pea mea ia. Le ano mea lu te fasino tua lo filima lea. E pay tax, ele fatali pay tax tangata se mo se malo e running. Ele fatali le lafo tupe tangata i latu ai nge sa mo se malo. Ele fatali va e batoi tiute, batoi me mo tiute. Yo, ele fatali i se malo. Ele mea umaya, revenues umaya. Is every single day e mino ia tu pay. Pauala me tu pay. E ia mena leina ta ule me ta Samoa. O le malo tausi. Ina ia e ia tangata la te whangaio i mea ia. Manino. Ai lengi mela e okun kanga ka whapuku mea. O tangata e mo mia. O tangata lufi lima le leila pe lufi mea. Ko kongi pili ale malo. Pai mea o atina.
ai leo mai si o le a foi ala fu e la kuka a faila na whaaputu e saore kala le lili nga whaapuku i le lua se fulu tolu tau sanga na pale mi ai. Ai nga le lua se lau milionga me whaapuku. Almost full miliona i le EPC. What happened in the picture here? Le ala le atal me le tupui. Pea whape lua se fulu mon tupu tau sanga o whaaputu e HRPP ai nga lua se full miliona. Ia wala. Wan tilaya. No fai le iso ia ko ke su e avanoa. Ia. So ia tu te su e avanoa. Ana o tau whaaputua ni tupe. Ele tai na ele na le 2 miliona. 2 miliona. 2 tau sanga o parimia. 2 tau sanga HRPP. 5 tau sanga HRPP. Ana 2 miliona men whaaputu. Ia wala. O faku foi si kau fai falika ko mea. Ia. Si kau fa mangingo ka kum ka pu kango ia. Ele vale uma vale. Ia. Ele vale uma vale. O fela o ia le master o etu le pai mo me. Ale o mai o kama au sapora sia fa vale mai la totala. O le fa vale nga le loa nga ang kaukala le nguku lo atu le vale. Wala. To se sila la tato ia. A faila o le mfenko whapukua nga lua se lau miliona tau whaputua i tau sanga nei. Meaning, whanga i lunga i ka laku leanga le GDP ngā oi la auto. Esa. Esa beseta. E wala. Do so ia tu te langa maa. Tu te langa maa. Fesili la i o le lilia. Fesili ia fontoi. La so si la fia le fale lea o whaanga fale le malo lea. Te lo le tala le tangata lea o fontoi na whai neia. Just now, today. Whai me le tala le. Le fale lea o whaanga le fast. Le i le maa wha manatu fu le tusia i le wha vai le tua Samoa. La e lo. Whai me le tala tangata le fontoi. Wai leo kengo fuma. I took notes. Mo mei o historical memorial si Asamo e mamala e le tatau ona whaonga e seisi e le fast o mea i e tutupu ai mala o whanua i tia whau o mea whaale malo o mea o mo mea o atau lea unono i e whaonga mai mo mea historical memorials mo trademarks o mea i e whai maileli o mea mamala mea ia ele tau na whangaina. Tō vai o tō mo mea tangata oso ar tautala oso ele tautala ngutu ele mawhawha momo. Tō whanau nola o tō iei mo mea tangata le fua e luma fua e tua ele maangawa ngutu, ele mawawa runga ngutu. Io. Oi a whai atu leo ku ulalo le wharifono o mea la i e whai mea o historical e mamala. E mamala le fale lea ele mamala le wharifono to o tu ila. Ele mamala le fale le wharifono tu ai, le fale whamasino tu ai, ia pia le to o tale pelo le se mete me. Mo whatu whala i so ia se mawhau whamu mua tau te talai. Mawhau whamu mua kau ka kalai nguku. Na whai mengi o historical memorial sa Samoa le ka kamu whanga so le suo va ingang ka vale so kile lupe fa feme e mai mlaku fa longa so le ngang ka so ko ufa ke e ala no uf o tanga te feme o le loia o si teta a fesili tu ye po la so na lo fale le o tala ni lu fa nga el fast fai mana headquarter. Ana o fai mai o le fale o mea patino ia Samoa e mamala. O e malama mai le wingo le upu mamala. E te malama mai fontoi.
Io. A fai ke le man mai o whangaina. Tusa le a tango e whaawatala inisi upu o ringa ngana. Te au mai upu ia, that's a threat. Te whaamata, ta ngata i tala ia. Aisia, lengo le mamala e affiliate ma le upu o le mala. No pa tu vela ia lea. Ala ko mai la fai mai e mamala me i o no fuanga ia ma whanua malau ele le malo. Ai ko oku i lalo le whanfong. To oka le pe i lalo le whanfong singo kuai. O me mamala me e pe a fai sao e. Ua. E kau sao si aka angengi atu pele. Tu unei loa. Overdraft. O le manai ai alanga o kele au tala ia o te ele o angina i lunga ia le meo le part a le vaenga le ta ua o le Ministry of Finance o le MOF. Ia ma se mea la vaenga ia le au complaint ia o ai tasi le na mea se itali ma le malo i se teni umumu na latu ta ua na latu mea na alina whaatafafunga le tali le minista i le tusi le na likima isia tala minista nei e afon whaavai tongi isia e le current fund le current le fund e paulon na whaaleton tuai le Ministry of Finance to issue a o lea e iei aseta ia. O aseta ia a fono whaamai. Lea ia. Lea e whaasoa soa atu e le Ministry of Finance ma le Treasury. Wa uma le pāta le malo, o le pāta le malo i oe o le amount le tufa i le atunu. Na tu atu role i le Ministry of Finance, tu atu i le Treasury. E foi la tu process e go through e. O ila, o le whaasoso atu, a seta tupe o a seta ia, a whano whaavai. A whaila whaini overdraft, o la tu a seta ia. E mauti no, e current, le tupe le watu. For safety, e whaile overdraft. Ia vavea na umia tupe la tua, ai tua iatu, le Ministry of Finance, ma le latu. Le ia masisi o latu o ta ua ia vangai. Ia. E tau sa opele ai. La ko pepe se overdraft. E kau feu ratu o pe a auto o le modne fole le kamai mo fole le tau fa mai lusi mea la ku kamai kiki si lunga mo a feu le mudo le mo. Na fo me ngai fo i tamai mo ia na me ola ia pe a. E kau te nga fa pepe lo se mo be ku la tu tangata si lunga si me ola feu le mudo. Tu lo. Io. Feura se ia si o pe ala o ko mai mo se longa feura le muri ka ka makanga ke io matanga lu to ola tam fai ele to ise se na vanga na to followers e o foi le mele pisa ile atinu umala na interview le fai le masisia o anu ia nobody io tari se o mai malo fa matala le lei ia fa matala le mai lunga le mafu anga o le mele efeto na ato fa me lo tu sunga tu le pa o me enga ku pumu a te ror tari to ina kau stak to ina tari ia le langkamo kasi ala fai kau ngai ai foi overdraft le time tu le pa malai lo le tu le pa le se melanga le overdraft. There's nothing wrong with the overdraft. At least and what to pay. It's just a matter of time. The tupe don't why. Yeah, line of file overdraft for safety. Yeah. Emana ya. Esa. I've got what any banks will value. Got what any banks will value or banks sa mo.
Ola kilo afer kusi ala kule malo e mau kingoa it's a sure money. It's a sure money. It's good for in business wise. Tele Lopez, chika ko fatalitalia. Chika ko fatalitalia pula sa omne. Business wise, it's a town of fear banks in a wa. What you say tarsanga from the government. It's a little too pelatunu. It's a little fire to one of the economists here Tangalo. Eddie Wilson. 1.4 available funds NUPIFA alone. 600 millions yearly ACC. 1.8 yearly for yearly national foreign the tupe faleo 1.8. I tango la tiro ele se share numbers here. Ele se share numbers here. So ole e lava matutoe tupe ale malo. Ai talu wai process ale afoi ale moth for the Ministry of Finance, Male Treasury. E se foi la tu process ile abengo tupe account sa fono famai. Ile se mea le malo le ave o mena a fartupe, o mena ale officio tupe. Male Ministry of Finance. O la tou tu tupe tonu o banks. Ile la tu ministra tupe le. So le mela pi o le utar sanga fa tu le malo okay le fa tu si o tou aseta ia o aseta sure assets. Lena le fai mai le oria eleni aseta fonu fa vai le o fai atu o tupe mautinoa ia o allocate mo fonu fa vai o la tou aseta na ai ni fonu fa vai o fatau fanua o la tou aseta na fatu ele la tou fale la tou aseta na but the sure money le e mai le malo o uma na promise le malo ma uma na pasia talo tupe o se bank va lea se bank la tote no bank no fartupe va lea fartupe la ko ke tina inga meia ai mesha o me malo o leo ke fela e pasia talo tupe. So si wala wala watu tupe le malo le foi o ia aseta ia ale fon fa vai ton. But it's just a matter of time le delay ona ola to foi process. E ale na tam fai e fon fa vai se fa mon mole le malo se fai ene le mena le to vai fai ngor tu si tau alo safa pena la fai tu le malo le la lava tupe fon fa vai. E paule mele mo mi ona o le taimi. Sole, peno foi atu ngor kama i mo e feura le muri e fa olai. Pe atau mate. Tele lau tu complain i mea natu te loa no wingele ngata pe o toni avarsami. Pe o toni tama i mo e tau feura le muri pe a. Na. Ata mamai ni loa. Awani te tonse si de mele fai mai o historical memorials a Samoa ele te taunto e whangaina o le fale le murinu. Na uma ona okay mai ia ila tue va ia ele o le atu. Ma mea uma ia Samoa uma okay. Fa whainga tai le si te me o le sino fo inga. Leo tu le mente ole fenga malo tu se o mani malo fa mtala pe fie selisi pe lisi po le a male
ai polea lava malea. O ane fina palota si to o mai to si o to manu maloina finga palota to me fere o to fain to fain. E tu le malo sei fai foi le se fina ngalo le malo e fatino ai le awanga. Io kulo ko fa fia poko fia ka usanga fa ko fa fia poko ngale o ke le ku. Menga ngaringa e se o ko samo fa fia poko ma ko le pule o ya samo. Tau te le to e songi, tau te le to e mawaina se ava noa e malu, tau te tula i mai. Ia. Lena. Aua tau te, o nā tala whea te auto. Ia o tau ia peo, i te ipu peo, tau si ta mai moe tau whiaula le muri ia whaola. Oi. Lena. Aua le mauina le ea. Sefe le ea e whai eini whi auaonga. Aua. Fontoi. Sailele. Limoni. Le tio uma ia lang lango auto. Sefe le ea. Sefe le ea. O le tala sa oan. Oi. Sefe le ea ma le masai fua le environment. Atmosphere. Oi. Whaunga te tau aua le maumawina le ea. Leo te whai atu. E tau te fiu. E tau te fiu. E o whaila i sui o le awanga tuto o tasia fia mea wa anga i lunga o mea. Whaualo. Lea tino. Mai. If I were you. Nofo le le tangata. Ia whaia olo. Whai le fionga le minstao ngā ruenga te tele o olo ba ai. Fiti ba ai. Whai lea minsta, sa minsta, ma whale a onga i a te uto tulepa. Learn from olo. If I were you, olo is the man. Eoi. Just learn from him. Atu te whaai la auto iai. E leo nofo le lei olo te mine le ta pena whale mafofau. I le isi. O so whainga le la au soma iai. I le isi whainga palo. A pena le tangata e te le whetuna i le mafofau. A le wheoa i so lo lungo le social media ua se mai social media. Ioi. E whai o ki ngā makakangaka ki ngā kalinga. So le. Paula fai pule ata mai leo te loia. Ioi. Awe. A whalongo mai kama olo. E sasi tangata. Ele lo o kou ia ngā whale kongo koe le fai pule kaua. Ioi. Mai leo ono whanofo le ia olo. E matai se isi me e mino iai. Whapena le tangata poto, le tangata ata mai. A o kou ki ngā whai inga le se waria. Ioi. E le malo lo i lunga o le upeng whailang. Ioi. Arina, o lo tala na ia teo sai lele. Sai lele. Ana wa oe. Mata fesili po feo yei olo. Ana wa oe fontoi mai mauto umai. Na. O to faia ina mata ngalo le palota. Ua koe wharia me kou fōringa au leanga i lunga o le social media. Aua, oe la lafi. Oe la lafi lilo se mea maka penga leisi whainga palota. Ai leo le whae o le masa o lunga o le mea se seu a koe ma lunga o le social media iau. Ko ke leo mai ni mea ko mai le whaunga le upu ko ke me whama. Ko kai whamanam lama ia sama. Ko kai o mai whamanam lama ia sama. Ngā re kau whaaleanga, ma kau whavalea ko mele whai. Ioi. Just ko me so for be like Mike.
be like olo. Yo to pe olo. Yeah. O mai ya olo. O feo ye olo te mine. Just stay humble. Tapena pulan me failisi mo ni silima tausang. Ai le me kusi mai lungo social media. Lena. Se kau fai malia ka komia. Kau fai malia ka komia. Ora fai tua e sei le ko ku filosofi a oso so ngela e pa usia o mo la ku mo se fa wila eli kwa male pe ku na me o foringa vai au se oso tanga te me tarfe ngai yo sanga fai ai ku le pa ia waya o mo kanga ka wa fa mala inga é simple isso. Kan ka ufa maleyenga le ko ile semea. Langa ele fa pe ngar kan ka fa maleyenga e babio. E fa seva lo inga fu kan ka ko 1 milhão. E sa pe si. E wona le fa so ko kan ka ufa maleyenga. Wat fa so ko kan ka ufa maleyenga. Yo. Asia. Kanga kali ma fau le o fainga duenga pa ia le atua. Ko inga le. E fiu e koe kau whala langu. Fiu e koe kau whala langu. Rau sa nga wha malai inga. O ko uma whala i e wholo ai, muri ai. E vai e o ari tai o lana e karesia. E o ari toi ina na tai lana e karesia, ngofo mpe wheko. Le ma fau i e nguku, ile kai ao le karesia. Wa leva na ngase. Ele fa pe ngala nga mai ona me tu le ai. Wa leva na fe ngai le tai. Ole kalisi katoliko mangase ngase o tinga. Paftai de tu le umi o soifu. Ale wo li liu le tala fa me wala le sia ngari, me se le sia ngari le fa sa. Nga. Ale fa ya tu por kalam. O sailele. O le tangata u wha malai e ina. O le tangata u wha malai e ina. O le tangata e lama i le au whainga luenga le atua. O le tangata o latu tau leanga ina. Ma latu wha malai e ina. Le au whainga luenga. Le se wari whasala lau ia. Wala ko fa male. Oi a fai ko li la fa ngalo ngali. E ko fa male ia fa ngalo. Me la no fa ia tu tala. Wo ko male yola. E vai e fai ia tu tai o de kalisi de me sa o fai. Ai ki te ia. Ele ai o tola sa mo e muri e fia muri la i se kana ka fa mal yo e muri ai follow the leader follow the leader you are not leaders, you are followers. Yes, yeah. Esa Yan tu fa pena. Ya. Yan ko mai ku ki kam fiku ki loko leanga. E fuela ku loko leanga. Ko kele I loa le menga o ko wo ia. To tele o loa le manga ala nga ko ia. Io e. Ba ai, anga se fai nga malo fai makali mai au ko. Ilo kali mai. Ai lo le le malo ko valea. Nei lo le le fionga le li par mia e mai ma wele kai mi fa sa o le vale e fio ne fa sa o le vale a
e sa ola pesi ele o ko mai fai mai o ku mai lo le malo fa pe o ma ku kai milia o ko kala ngala fai o ma ku kai milia ma ko le pule yo fingi kana fai mai o le fesile mau te o i le pule e au mai le pule fontoe le la fa sa o tua la tala fesili le atunu o ye pule o le atunu e an me le fesili le atunu na le pule le atunu a i oe le atunu e tō mai lana pule mena lina maua le upu o le tatou atunu o le toma anga a e alu te aisi i e tonga te alu te tutoma o nyasa o le upu le o le tō o le e te alu e te rua whea ngai matai o le siainga se i tō mai o le ale la langa o le ale ie o le ale te wha me melo iai alo whangia lo usuru mai se i tō mai mena mau le upu le atatu atunu o le totoma o le kokoma o le kō mai tō mai Yoe, le mafue upu toma anga. O mea taua, tātou te fesili se i tō mai ala pule. Tara nā melen mafue le na femeni i tasini tangata i le malam. Ne fatu fo i atonu e tara tu mai luta malam lama le English. A o le kalama ngana Samoa, e le ura la se sia, mo i alutar. Yoe. O le nau o le whatutua i le tua Samoa. Samoa se i tō mai lau pule. Manu mā lolo. Leo le whasila pule. Aisia, a le wako mai. Na fesili le atunu se i tō mai lana pule. Yeah. Esa. A whaila lewa i oe sa mo e kō mali pule. Lea la wai lima fast. Lea wai lima le malo pule. O le pule a. E pule ai ma le tatau. E pule ai ma le a. Wha tonu folau. E le pule pe ko pule lengo pule sa wa ia Samoa. La foi ele toi na atu Samoa le pule ia auto. Tu le pa? Ele ko aku e Samoa te le fesili a Samoa to mala na pule te parmi ai. Ele toi na mai le pule ia te oe. Na tu ulima ele tangata e to tasi. Tofi lau eti Alessana handed it over to you. Yeah. You want chilai. Samoa never chose you. Say lele? No. The nation, the country of Samoa didn't choose you. Yeah. Ele I filifilia oe sa ilele ele atu. Ele I toi na atu le pule I ate oe. Mena warin whapea. Me wala ina end up lau ta inga whapea. Mata ngā whapea. Why? Samoa didn't choose you as their leader. Isa. Ia wala. Le fifilia o Samoa. E te le fesili a Samoa se tō mai lau pule. The Prime Minister of Samoa nowadays, de la ulia le maritoa, he asked na fesili a Samoa a fai Samoa tō mai lau pule. O le mele o le awhapea na fai. O le awhai le mele, o le awhai le mele, o le awhai le mele. A le utoe atu. Le fto a foi mai savai I le aso. Fto a foi mai savai. O le ane mena ave savai. Ave I ai le por kalame o le luma na I manui o Samoa for the next 5 years. Yeah. Wa umana o e fola fola. Le utoe o Samoa, remember what we told you.
o lea o le afataunuu i le asolua o le vaisofo. I talanoa i le tala o le tupe, ma faataunuu roa mai ai le pepe mea fetoa whanau ai. Wa tau tatonu lau tau Samoa. Na fesili le laauli le malitua Samoa ai lo atunu tō mai lau pule. You say lele, you didn't even ask. Tofi lau eti alisana, toi ina o lo wainga. Ioi. Hainga lele o au to ina. I hand over to you the government, the Prime Minister. Ai le tō ina e Samoa lana pule i ate oi. E sao. Mena wala ina whaai u whapea lau no fo inga. Whaai u matanga whapea. E le tō ina atu e le atunu lana pule i ate oi. Awa e sau e pule sa wā i a Samoa. Ioi. Vai le matanga. A fai o le te sila fia o oe o le mastermind dinga le mo le meta finance. Fa fe fiana fa alua general election te to ila lopo. Matanga fia o rolo parota mo mua nai lo parota no na lua. What is that tells you, tells me, tells us, everybody? Well, hapa salamoia. Say lele, wale le avanoa tato. This is the only chance for you, for me, for all of us. Olea. Salamo. Na. Ai salamo nei na ilola iele. Ar ese fa mavai mai mea. Na ilola iele. Ma wala vango ka u lunga leola fa ma. Ele se sero tan. Fa pena fete ule salamo fo ia. Fa pena leanga paulo la wala tato ile. Le meta o leola fa va. Le meka o leola fa va right now. This is the time. Not beyond the grave. E kau sao e pea. Tilo. I hope of alongo mele fionga le lipania. O le tāua por kalame every day. Kele manatu o te ele fionga le lipania. Kele o manatu le nā. Ai avatu sa o fo ila o fe au la o fionga. La fionga le lipania. A fai e te loa mea moni ma mea te tau ma mea tala fea ngai molo watu nu. Do it. Aua ni wha maliina o tau malauka peneta. Ini mtupe tau te wha anunumi o na whai. A whai tau te lo i ala ngā tupe o lo tonu ma le lei ma whai wha maoni o na whai. Leanga o le mea le nā ua laina na tō atu le pule Samoa whalua. Twice. Matua whaia ina matanga lava sailele. Whalua. General elections. Whawhian whaia ina by elections. Fitu, walu, ono, pole alava. O ata nā Samoa. O ata nā. Whanongo mai limau I whanongo mai o ele tu lima tua Samoa ia utau le pule. No. Samoa didn't give you that pule. Well, in other words, Samoa did not choose
le hei tapipi i le taimi o sailele. E le ipalotaina e fai pule o le palemene sailele e fai ma palemia o Samoa. Ia wala. A fesili. O hafa mauniga o tala. A le o end results o mea. Le fai ina matanga o se fai ngā malo o tau talai i le lalolangi pau leo le palemia e recognize e Pasifika atoa New Zealand Australia ma lalolangi. Hafe o tau talai ngai o le fai. Talai ngai atu le pa. I was the leader. I was the taifono. I was the chairman. In a world organization, le organization, mena le no le latu te fia anu lalo se tainga ta maiti nei lalo lo te tu vai fa mawalunga tata. And who are you? E te fesilingi ai le pule ai tu malo. Ko va ai ka ko sa mo li fa mawalunga ngaka. Oi ngaka miki e fia interview o fono fa vai. Se vai ka miki lauda lango ngai lalo. Oi la ko ro ke la ko. Alu fai tau de skielu e course fuma fa. Covid. E fa matala tu ya toi. The whole chapter. Go read the whole chapter. Yo. O tu sila o tu sa mo le fa mawalunga o kamalo. Ko sila e fa pese sa mo e se ka ko wa ku o di sam. You answer me. Tau na se ko mang sam e fa pese ka ko ke manga ka ia ko wa ku. Ele filia de parlamento sa mo e fai mo la tu te tai. For 23 years. Yo. A faila o tau sambo. Se kali me au ko. Ko ke manga nga o se ko ka iola fa maua lunga fa pia. Fa longo e fengo tala. Nga fesilia ke ala le vala u ai o tau le. I le fu ale na umatu ni. Tu fa longo o tau tari ka mano. Ua lava le mako le kai fongo kongo o fono fa vai. E loa nga. Ile o manga o mako ke aku fengo fu ale. Ko fa longo o ko sam le maka u kia o ko inga le ka malo le. Tu te lo e pa u sa mo ile mala papala pe anga u ko e la winga ka malo le nga ke ka ia le aku moni ar tala le fai atu. E le mawhainga ka ia e se ka ngaka ola wha mawalunga le atu nu. Na ave i aile pule le atua i ona tangata. Eo e. Ui koe avese ava ngoa i koe ngaka po seisi foi toi ngā tangata pei o tule epa. Ia le lau saudi siri le fai mai ua umatu i tule epa. Ale uku me longa kari o longa kari i lauden. Ia le o le atino. Ai fo ia nei agendas. Le atino has his own agendas. Na mafuai na whapea. Le ko aongo le ngā fia me and fia me herself. They have their own agendas. Ioi. O tato. Ile eva e tofi whaale atuni. E whai ele mo o mie tangata o le mea. Ile me whai tofi tama ainga a fia me. Ia pia tama ainga pele ai. Ile me whai kofinga nga e loa ai ona le loa le vāta taun tangata. Ioi. A whaia o le mana o mia o e Samoa e te toi whaimata i tai o fast. So be it. Wa e turai mai 1, 2, 3, 4 years. E le anga waa o e tofi. Ten malolo. Ioi.
Danga le ai masianga te sau ai te tau na e tofa. Ai te whai ama fa sepa mata ai sea e tutusa o rua mindset matule pa sa lele. E oi. Danga le se vai. O fengi malo o mai fa pe ko mai ko fai le lua pangi. Le ko ke mai ko ke ele me ka o le a foi le ngole me le moriengi o. Le moriengi ko mo le. Mo fo malo. Le fai me se longa e o ka ku mafanga a be se ka kan malo fo ka unga fo malo le ai. O ko ki fa vele a mato. O lo fau le anga e ave se malo. That's for malo treason. O la melan ko fai. La lua mai lo pipi fa tasi. Alen ka wanga mai ale nune. Ana le leia mai langolango matutalo tupe. Fai o to le hita pipi fai mato fa pe usu malo. Esa ora pese. Al melen ko mai na lua tau pule tu le epam fiame. Seia. Ilo e tuli na o man ko fil ko fon fekala. Kene tisio. To fon fekala lima. Na la le si melo ko fai. Ole fon fekala is another pillar. Ole. Ole fai malo. Ole pila. Ole fai malo. Ole fon fekala. Ale mene. O man tof. Ala sa fai fon fekala yo le mot. La ir pare mengel sa mo. La wingor ko mele. Sei kofi foi lang fon fekala. Ai kofi ko marsui fon fekala. Lupe matasila. Yo wala. O fela ko elilo ila lor ko fo malo. Ele kulinga wako kuku manifanga au ko ke fa valea le ku. Awa. E ko ke me o me ka o fo malo lo ku mafanga fo malo. Ka fe so. Ko kom fe so sofa fenga malo tuli fon fetalai. Ko aku ma ko fon fetalai. Wa. Fia mem tu le pa. Ki lua fa valea fa pengala ku. Awa. Awa ki lua fa valea fa penala. Ua uma lua tau mawhainga e tau mawhaia i le malo ia lua tu lai mai e tai Samoa. Tatonu mai o tau. Samoa tatonu mai o e. O tau umai e te le au tuto tasi. O tau ia le hita pipi. Tau te tatonu. E matua i whaia ina leanga. Laki pia se pāloka le tau tasi. The more e whaatele lu tu tau whaleanga. O le telefoni nao leo ese o tangata mauto. E whaia tau te fiu e toi tau whaleanga le atu. Te fiu. Te fiu e toi tau whamamama tau mena tu tau mwhi whamamama. Samo ai le atu. Aua ni toi tu lai mai tangata ni. Tangata leanga tangata ni. O tangata ua loto leanga ule mosola ta temi e lufi ai te mau a inga o le atu mena la tau pule ai. O mena la tau so ona whai e lo la tau pule marosi. Ua leanga loto tirkilo atu o fia. Ai alu tai fia sifuru afe e me o tu pe le tunu. To e alu le tunu. What's wrong with that? Mo tau feita ina ua toua. O le si tau leo. Tau feita ina o le si kou leo koe whako si kou leo mea. Nga le leanga o kou loko kilo akunga. Mu fa solo atore ia Samoa. La mela ngai foko loko i le Paul po le fifia le al fatutu ele tusa al malo mal fatutu ele tangata ma le diaspora. Ele anga fo le akuru. Ni kombia. Ioi. E sao. E o kau ki fai a uma i tupe.
ua tō le pule a Samoa. Wala upu lua ti o tō. Nanga inga foi sa o fasi upu foi na rua sa le upu la tato nu o le tau tō. Io e. O le fa tau tō. E mamana upu ia. O le ale mea tu te feitai. Nā mea le ina le anga uto roto. Mali lie, e le i tō atu le pule ia auto na tō i le pāle mia ma le kāpeneta, ma le whainga maru. O la tō ina tō i le pule. A whaila le pule tangata ia. Mali lie. Io. Tātou o whaatasi ai. Ai au whaalongo longo mai fo i la tō. Io. Fai mane mautinoa o me manuia i le atu. Ua tō atu le pule. Pule mane mautinoa. Pule male alofa. Pule male anga le lei tangata. Na ufai lau tō whasoa. Ona le whasoa. Ta lolo nan tatu wawai. Ile o se whaaru vale. O ena whaaru tangata nuk o le atu. Iwe, o tau ai. Tau ai o mei. Ai leanga i loto o i latu. Wale to e mwhaina au lima e whaasoa ta mau ai. Wale to e au lau tau pule. Wale eise tau leo. Ia. E me whai upo tamiti fwoi e ngana tātou yaso i ole Auntie Amakari. Ioi, ono sai. Ono sai. Ono sai, o ono tangata ia ma, ioi, no sai li lona taimi. Le lavo te whai atu le tala. Whaia olo ma whalea onga i au tau malama. Mai tōro pūlou i lea whai pūle. Ioi. Pai olo mwhalea onga i auto. Pai a ina to i lalo whaata mali. Nimo tua, nimo, tisapia le to ilo. Le aise me ni whainga o Facebook, le. Me na tangata e yeili me the man is full of respect. E ata mai. Io. E ele fautuanga a le sui o vai mga toru le betitia na maila na tu susinga fa Britania. Ma nei ai ele fai tau atu iai. E o mai i moa uaia. It's a se fala onga mo tangata uma. Especially le autusitala le atu. O ila tone o le olo avea e whaalango lango i aile si la fia e Samoa. O tala mai tonu o whaamsinonga. Lea a maisia na tamai article fuli le. E whaatatau i le ato atoa o tiute ma whaiva o le autusitala. Ma ila tu e lipo tia. E whapele o siantala. Tangata Samoa. Every lai le iloa ma le malama o le tangata Samoa. I ngā luenga a le autusitala ia. O le mea tatau na whai le autusitala. Ia ato atoa na ripoti. Ma moni mea au mai. Ai aua le ngata o le awhatala au mai. Toi le sa. A o mea na o le olo tupu i oe i le autusitala le tatu atu. Io. Lipotina o tala i o mori mau a vai mau toro. Ia le na o tatu. Pai na ua tau tino i le sui o tūla i matemene. O lona si ufafonga le na maua i le. Le audio le na taua. E sao. O lo uleo. Io. Nga lala si mele ta te va e tu ye. Le angor case lea. O le case lea o tatu te feita i le sui la ua i a tai ori seu. Le anga ele whapea na uma ta bilo tai ori seu e tau sa ili ni awata te yo ai tatu te tilo o tangata o le a blood ainga o ai
e cousins e tausonga matua e tausonga lona lua ia welese mari tamaitai lenta palota umaneri palota a saulunga ia tenya le malea ia ele va pena e tautele faitioina la ia le fionga i le sa fai pule tautele faitioina ele ialu i tanta le e tau ao ni morimau le ai now mai they came forward ma faailoa i le suinta moe o matou nei faapea turn around no malautiu ia tausaʻili le ala se tatou faanogonogo i le vai esofo o le a le faamaoniga o ana foi molimau ia o fai o le fesili ana lea mai nei la tagata ia taʻu mea lautiuina fai e o ia la faapea e le mafaiga faapea mai ia lautiuia e le mafaiga faapea mai Samoa e uina o malo ai taʻu atu pea tagata ia sa e le mafaiga kupu faatoʻaaliali lea faatoʻasau e taʻuluga meia ina ua mai tagata taʻu le molimau lea ia a fai la tulaʻi faamasinoga i lona tulaʻiga e moni faamaoni me ia lea laina ia le aliko le outou ia e aumaia tala o faamasinoga sesi i faia le ia don't faia to write from the beginning until the end ai leo le faasele mutu a maina ni me te fiafia e mai tagata e tuuisi me e alu tagata iesu e po feme e moe o le winga na sa mai ali kona na me fetule lea le anga le ngaluanga li poti a tatou e fai le mea e fai tu au leo tatou lo uma o le observa aia e li tapipi they go against the fast i taimi uma tu ele koe mai mau fuska ko kai me tu fai tu argue with the observer tu e pera observer e fai lo na tu fa valvale e mai mau forte mi tu e aki o mtata nei le o tatu lo o tu stala ia le la va tu si mele se le o tou e fa lango ia ile no fosila fia o Samoa pai male a mi o tonu o tou Pena, i outou iloa, e whaalango atu mātou i a outou. E tia, langa outou nai outou tito tono o potu whamasino. Tau te whaalongolongo i whamasinonga, tau te whaalongolongo i whamasino, tau te whaalongolongo i Morimau, tau te whaalongolongo i Loia. Seli poti ato toa mta upu. E awar whaia li poti e fua i le mea te au iai. Yeah. Ono tangata len mo mani arrest yesterday evening 5 o'clock in evening PM au fule rate ya leo i tafa ingata mau tangata to ono yo lo fatu pula ia pe yo mo yo tau chasa sa ai o lo fai pe pe e oso random ia le temi oso ai ia lato raid Lena mo me to ono tangata na arrest ana nafi fiafi. Yeah. A whanongo matatu whainga malu. Lela usui er fono. Leo tatu le lopo feo fai ele lu i foi le ali moni le na lu i ele fionga le li pali mi e se la fatautonga. Ni luon tu spa ia mala fai fe au e batu. Ti sapia. Leo le lopo fai fai. Le lo atu ia le foi. Ia le su foi le tu le palen fe me e abe fai se abe le keisi le fale ali li. O ile keisi ala uli mato ono fo le ave fale pili le kora fa pio disappear ai tatau ila o fionga le li parmia o uma na faila drug test fata taila na ave saulu i alimoni tu lepa
a failena lui o festo fatotonga te vola na lu ia vanga ia na o mana fai lau afu lau drug test tono mai se lu i tangata ia a fai le na e te tauna a mese ora i le fono al pale mene i le vai aso fo ia test o ma fai pule yo fai le fono le no matu ala tu le seli la no fono tele no bo foi sa mo pola no fono foi niusi yo na Samoa tonu mata tu pusa koko o kana pusa koko Samoa do tonu mai a o e loe fia o kani o koko para mai yo o koko ma oi tupe masamo na se futa l'alta o koko nei sa tupe mo ai e aru sa o tupe il au fai fatto anga tatu tu $10 mena i nei o fale o loa ia tati tam fai e malama lo tama fau sidi mai fale o lo sa mo fatu FMP ana vatu i fati ole ela tamela fetu tafuna mo se profiti ai vai si nu solo se fulu lima tau koko se fulu lima New Zealand te mina i New Zealand tele mo se koko se futala i New Zealand yo tele mo e tatun fula New Zealand le fano no mai ata vai o to i nei America na se futala o se futala a fa pe se fulu koko o ka mai so sa ola se fulu ni fia se fulu se lau sa ola se lau tala na sa oi samo le ai ma se mea a tangata not even a penny isia o vai ma lima ia le vai no nga luer community sa mo ni ta u e tau fa le anga tu tiro tangata le msa o me o mawe nei mea isia mea not even a penny ai o to alo lo fai nei tangata langa le tutongia la o le freight tutongi mai sa mo le freight yo ma fu anga na le esa kat i mea ai alo lo farta tu na se fulu that lousy $10 e ave e a fa te foi tele la u fata em feno ova tua ia te oe ia le tangata i Samoa instead to lo la forma tupe ia te la fu sa o Samoa I think I would do it that way yo instead to lo tango la forma tupe ia te I will give you the name that count e te la fu sa o ia Samoa o la unga we fai se me sili mona i tatu tangata mai le atunu ia rena telefoni mai le lima no lua tolu fitu o no lua telefoni na te vala o mai ia pe mana oi oka ia koko tele sa tu pe for fata o te lo la sili atu dai tiana nai lo tango la fo mai tu pe ia te sili lo la fo sa o Samoa yo ia te fa mo i uma ni vai aso uma koko ese ma uma yo e fa mo la to war lo fa mai Samoa i nei tatu tangata mala tu oloa i fa ngofie ona o le tele koko e latu ele te ma foi sa tatu container talo yo le ua fa no mai le o to ma foi se i tau mai ana i mele o tau fa mautu ia ono tatu au mana tu Samoa la vala tu mo e ne fiafi e sisi ngā fua ia o lo manei o le sisi ngā fua i lalo mai le tai ai le tama tai o wali o ainga matautu brown ma le latu e lalo le meta o upland e latu fua e faina po le masina ne yun o le vai aso fou por te rua vai aso a matele fua i lungai
i Victorville ia o ina lea o loo iai ia sili o lautia manu ia e teitai fono ai ia te maitai o Belinda Belinda ngaru te olingo matai si te maitai ia male lato foi baenga o aukus o fu amatu i LA pe o le original lavarna silia male lima suta sita sanga taru na fai le fu amatu i LA ia te lo fu na amata ona fai ads ma fai lo atu lava la tu mo ele piapi io tatu tu filo i tu tai au ma ko kala me fo ia martu me tai mo fanua sa tu o le so ia ai ono tu no afo i le mol mali na e o lo le mo se ava no le so ia le o fai tu ina o tatu por kala me le so io tai au tatu por kala me masani tai ten masani ia o la stona ia tatu asai sa mo o le ale me tulang o lo ia fe se inga atato ale au fai por kiki o matou nei e fai matou por kalame o isi e lango le tuangai ia po le tu le e fai nei nga nga leanga o lo fai te ni yo e fai foi o matou tam fai atu ele no foi ia tangata nei e te fifia ia io o te fifia ia e ala ilo tama fa io e ala ilo tama fa e fai mfale a onga ia taita io o le fia utaua e fai atu a matou por kalame na utou fa masino mela ia lea o ai tono matou e sao ma mea ia avatu ia utou o lau por kalame Samoa o lau tong o lau o te ote io o te ote langa foi o le matua lo fai fa pena o la unga ngana o le ton o folinga o le matua ote ai tu te lola eu ai le meu te eu foi la fa na o matua le fi fa no longo la oke mo ia asia wa ulia wa wale ia no fa na me ma it is my nature eu e tu usa o le tala o te le tau faleanga ai o te ote atu ia autou asia o le matua ote e alofa o mana por kalame tatu e felo i le aso tae manuia o e Samoa tatu felo i le aso tae mo te minei o te whapea tu sui fuia